Syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Subuk pe serayan Tuhan, i ja pe kita tading i bas paksa enda. Wari Minggu enda tentu penting ka kal i bas kegeluhenta. Ula kita si tading-tading i bas ngorati Kata Dibata, gelahna i bas kita memahami Kata enda, e erbahanca turah semangatta. Arah perbahanen si icidahken kita, semangatta i bas menjaga kiniteken si lit i bas kegeluhenta, enda cukup penting selalu diingatken man banta. Sebab banci arah kemajun jaman enda rikutken ras kesibukenta kerina, banci lupa kita. Lupa kita makeken gegehta, kesempatenta, waktuta kerinana, si persembahken si mehulina man Tuhan ninta. Tapi kita terkadang lupa oleh kesibukan duniawi. E maka wari si sendah enda ipeseh kami sebagai renungen i bas wari Minggu enda, guna banci radu ras kita kerina erlajar, gelah arah kita nggit erlajar, nambahi semangat e, termasuk pemetehta e, kerina erguna nambahi kemulian Dibata i bas kita encibalken perbahanenta kerinana. Si pindo lebe gegeh man Tuhan gelah erlayas kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, i bas ngertiken ras nehken kataNdu. La lit gegeh kengasupen kami, siakaten kuasa Tuhan si menopang kami, ngarak-ngarak kami, ras si pepanken kata enda ku bas kegeluhen kami kerinana. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken Kitab Ulangen pasal 6 ayat 1 seh ku bas ayat 9. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Enda me kerina undang-undang si iperentahken Tuhan Dibatandu man bangku, gelah kuajarken man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undang e i bas negeri si nandangi iianindu. Kidekah geluhndu harus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Dibatandu, dingen ngikutken undang-undangNa si kubereken man bandu, gelah nggedang umurndu i bas negeri e. O bangsa Israel, begiken ras ikutkenlah undang-undang e, adi bage mejuah-juah ras jadi bangsa si mbelin me kam, janah ngiani taneh si mehumur e sue ras si enggo ipadanken Tuhan Dibatandu nu nini-ninindu. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatandu. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu, persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah ntah sanga kam i bas perdalinen, subuk sanga kam ngadi-ngadi ntah pe sanga kam erdahin. Iketkenlah undang-undang e i bas pergelangen tanndu, pakekenlah i bas perdempakenndu, gelah jadi persinget man bandu. Suratken e i bas binangun pintu rumahndu ras i babo pintu gerbangndu. Cibarendam Kata Dibata si iogeken kami sebagai palas perenungen man banta wari Minggu enda. Alu tema si ipeseh man banta e mekapen, erkemalangen man Tuhan. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. I bas wari Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidikan. Adi ngerana kita soal pendidikan, kap kami enda enggo rusur kal sibelasken. Ras pe kita nggeluh i bas masa-masa pendidiken i bas geluh enda. Sekolah kegeluhen e la lit tamatna. Rasa lalap seh rasa lalap kita masuk dan ada di dalam sekolah kegeluhen e. I bas sekolah kegeluhen enda, melala kal kita iajar. I bas kita memahami pendidiken kegeluhen enda, adi kita sadar alu tangkas jelas kal ibereken man banta sekolah kegeluhen enda penting, kuakap setiap tahap demi tahap i bas kita mentasi geluh enda sijadiken sebagai pendidiken si utama kal man banta. Sebab kai? Nggeluh kita i bas doni ningen pendidiken e labo hanya secara formal kal ngenca. Duduk di bangku sekolah ntah pe perkuliahen, ntah pe perguruan tinggi, tapi formal atau non formal, itu menjadi pendidik yang utama kal si tetap enda sitanamken i bas dirinta. E maka rusur ka pe kita ngenen, I bas jabuta usur ikataken, keluarga adalah tempat pendidikan yang utama dan yang pertama. Artina di dalam keluarga e pe, kita menanamken kita sebagai orang tua menjadi pendidik ku anak-anakta. Amin pe melala orang tua ngatakensa genduari, jagon anak-anakta sangken kita, payo. Tapi lit i bas bidang-bidang tertentu, perlu kal kita sebagai orang tua menjadi pendidik ku anak-anakta. E maka ula kita berpangku tangan, pasrah dengan zaman, situasi kegeluhenta, tapi penting enda tetap siinget, lako banci sitanamken nilai-nilai pendidikan enda perlu sibereken man anak-anakta. Gelah i japa pe ia, dia mengutamakan pendidikan e, terlebih-lebih pengenalan akan Tuhan itu penting i bas kegeluhenna. Enda banci sibandingken dengan pengalaman yang dialami oleh Yesus sendiri. Uga ia alu tutus megiken pengajaren-pengajaren para ahli-ahli Taurat ras pe para guru-guru Taurat si lit i bas rumah-rumah ibadah kalak Jahudi. Enda banci sioge i bas Lukas pasal 2 ayat 46. Yesus selalu mencari tempat untuk bisa menambah ilmu. Imanpaatkenna kal wari-wari Sabat lako banci megiken pengajaren para rabi-rabi kalak Jahudi. Uga maka banci enda tehna? Selain dia adalah Anak Allah, tentu pengajaren ras pemabai orang tuana mbelin kal mempengaruhi perkembangan karakter ras spiritualitas Yesus sendiri. E maka kita pe kerina enda, uga sebagai orang tua, gua makana inget anakta e mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhenna penting. Sebab kekelengen kami, kerina kita enda, kai si warisken man anak ningen kerina orang tua banyak yang menjadi keinginenna. Bagenda ka pagi anakku kuban, enda ka pagi kubereken man anak kempuku gelah sikap pagi akapna ateta. E secara doni. Tapi ula kita lupa, warisan yang utama dan yang pertama kita wariskan kepada anak kita adalah bahwa mereka mengenal Tuhan. I bas ia nandai Dibata alu payo, kerina pagi tading-tadingen ndube keleng atena ras ipehagana Dibata arah kai si lit i bas geluhna. E sada bagin. Bage ka pe i bas Minggu Pendidiken enda, kita ibabai lako banci ngidah sada hal sekolah kegeluhen bagi kata kami ndai. Adi kita menjadikan kerina pengalaman hidup kita ini menjadi satu hal yang membuat kita menjadi lebih baik, e kuakap la pernah kita kecewa terhadap kehidupan yang kita alami. Contohna bagi kai si ialami oleh Paulus. Adi sioge Kisah Para Rasul pasal 22 ayat 1 seh 3. Pengalaman-pengalaman Paulus erberita si meriah, labo kerina kal hal si meriah si inanamina. Amin pe berita si meriah e ipesehna man kalak si deban, tapi ulihna si inanamina labo enda meriah. Tapi ia meriah akapna erkiteken ia sudah hidup bersama Tuhan. Dia melihat pergumulan itu, dia melihat penyiksaan si ialamina e, ia melihat kesulitan hidup yang dia alami itu. Labo enda sada hal si erbanca surut ukurna erberita si meriah. Tapi kesulitan demi kesulitan jadikenna pendidiken i bas dirina. Ternyata dalam kesulitan itu ada Tuhan beserta dengan dia. E maka la pernah ia surut, sebab ia enggo iajari arah pengalamenna, Tuhan selalu ada beserta dia. Pemahamen si enda me seh ku tingkat kedewasaan. Pengalamen Paulus enda me erbahanca ia semakin dewasa di dalam iman. Tentu kita pe iajuk i bas kegeluhenta. Pengalaman demi pengalaman, pahit manisnya kehidupan yang kita alami, adi sijadiken enda sebagai pendidik i bas kegeluhenta, erbahanca cirem kita dungna adi lit kenca kendelen ate, kiniseran ras kinisuin i bas kegeluhen enda. Sebab kai? Di dalam suka dan duka yang kualami dalam hidupku, la pernah aku tadingken Tuhan, e jawapen nggo dat kita. Erkiteken kai? Kita diajar ras pe ididik kita semakin dewasa dalam menghadapi situasi kegeluhen si guapana pe. Em pendidiken kegeluhen i bas kai si inanami kita secara real i bas kegeluhenta bagi pengalaman Paulus. Jadi adi bage pentingna kal pendidiken enda guna banci siterapken i bas dirita, bage ka pe siterapken man anak-anakta seh ku kemputa dalam keluarga, perpulungen Tuhan e pe kerinana, berarti kita i bas Minggu Pendidiken enda Kai harus silakoken gelah mendidik diri sendiri, mendidik orang lain, menjadikan pendidikan itu sebagai pilar si berharga kal bas kegeluhenta? Apa yang harus kita lakukan? Selain kita menuntut ilmu secara formal, secara non formal pe kepeken selalu kita memakai waktu dan kesempatan di mana pun kita berada, pendidikan e menjadi hal yang utama yang perlu kita tegakkan nggeluh i bas doni enda. Kembali kita melihat kitab Ulangen pasal 6 ayat 1 seh 9. Kai si ituangken i bas perikopta enda? Lit piga-piga poin si iangkatken i jenda emkapen ketika kita hidup bersama Tuhan, la banci lang harus patuh man undang-undang Tuhan. Jadi ula kari aku tek man Dibata, aku anak Dibata ningen, tapi undang-undangta tetap lalap kita nggeluh i bas undang-undangta. La payo. Adi kita nggeluh i bas Tuhan, salah satu tugas kita adalah patuh man undang-undang Tuhan. I bas kita patuh man undang-undang Tuhan enda, kai tujunna? Tujunna adi patuh kita nalanken undang-undang Tuhan, nina i bas Ulangen pasal 6, "Mejuah-juah kam nggeluh i bas negeri si enggo ipadanken Tuhan, Dibatandu man bandu. Gedang umurndu, malem atendu i bas menikmati kehidupan e." Bagem kira-kira dampakna. Jadi adi lit nge ulihna, sebab dan akibat itu nyata dalam perikop kita ini, kenapa kita selalu mencari sebab, tapi kita tidak mengingat akibat daripada apa yang kita lakukan? E maka si peduaken erpalasken perikopta enda, e mekapen, i bas kita nggeluh i bas taneh si enggo bereken Tuhan enda, sama seperti kalak Israel ndai. Adi atendu mejuah-juah ras gedang umurndu tading i bas negeri si enggo ipadanken Dibata e man bandu, undang-undang Tuhan Dibata e ula kelupakenndu suari ras berngi. Isi undang-undang Tuhan e emkapen kelengi Tuhan Dibatandu. I bas engkelengi Tuhan Dibata e asa gegeh ras ukur lit, selalu kita menunjukkan sebagai bukti kekelengenta man Tuhan. Enda ibereken Musa man bangsa Israel sebagai bentuk bangsa enda enggo ngaloken keleng ate Dibata. Bangsa enda tetap digiring untuk melihat keleng ate Dibata i bas kegeluhenna. Bangsa enda enggo begitu besar menerima keleng ate Tuhan. Enggo lit janji Tuhan, janji penyertaan, bahkan enda kerina enggo ialoken bangsa enda sampai kepada tanah perjanjian e kerina. Bangsa enda bengket ku je erkiteken keleng ate Dibata. Jadi ibabai bangsa enda ncidahken keleng atena sebagai wujud daripada ia enggo ikelengi Dibata. Engkelengi Tuhan e patuh man perentahNa. Engkelengi Tuhan e la banci lang menjaga hati dan pikiran dan hidupnya. Jangan ada Allah lain i bas kegeluhenna, seakan menjadikan Tuhan itu satu-satunya Allah yang mereka imani dan sembah di dalam hidupnya. Enda perlu ajarkenndu man anak-anakndu. Ula lupakenndu. Undang-undang Tuhan e penting. Ula sempat lupakenndu, ajarken e man anak-anakndu. Subuk kam i bas perdalinen, subuk i japa pe kam ringan. Artina ikataken enda, ula sempat kita la mpeseh didiken man anakta erkiteken alasenta sibuklah, aku rusur ku jendalah, la lit waktukulah, inilah, la kepeken bereken Tuhan alasan itu untuk si pebelin-belin, maka la siajarken anakta. Tapi subuk japa pe kam, apalagi kita zaman genduari, teknologi informasi enda mengajarkan kita tidak ada yang sulit di dunia ini selagi kita memanfaatkan dengan tepat guna teknologi informasi enda, seh maka banci kita ncidahken biak erkemalangen e, sisuanken bas jabuta man anak-anakta sebagai pendidiken. Ku japa pe ia erkemalangen man Tuhan tetap menjadi identitas si jelas man banta ras isi jabuta, termasuk perpulungen ni Tuhan e kerina. E maka kekelengen kami wari si sendah enda, wari Minggu enda, i bas kita erkemalangen man Tuhan, menjadi identitas, bobot kualitas iman kita si tetap sicidahken i bas geluhta. Jadi ula erkemalangen man Dibata ningen e terjeng cakap ngenca. Cakap saja ngenca si belasken labo lako nggeluh i adep-adepen Tuhan. Tapi erkemalangen man Tuhan sibuktiken arah sikap hidup sehari-hari. Patuh kita man undang-undang Tuhan, keleng ate Dibata e man banta, keleng ka ateta Ia sebagai Bapanta, si jaga dirita, beluh kita rukur alu payo, ncibalken ranan si payo, bage ka pe ncidahken perbahanen si payo, tandana kita patuh man undang-undang Tuhan, teridah kita biak-biak anak-anak Dibata e tertanam, terpatri i bas ukurta ras kerina kegeluhenta. Em ulih daripada erkemalangen man Tuhan ndai. Jadi, bukti itu teridah i bas lagu langkahta pe orat geluhta. Mari perpulungen kekelengen kami dengan semangat si lit i bas kita kerina. Adi kita erkemalangen man Tuhan, la banci lang enda bagian daripada undang-undang Tuhan si lakoken kita. Malem ateta nggeluh bas doni enda, panjang umur kita, sehat mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu enda, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajari kami tetap mpermuliaken Kam, Tuhan. Nggeluh erkemalangen man Tuhan, enda la banci lupaken kami. Sebab e kin tanggung jawab kami, sebab enggo Kam ertanggung jawab, Bapa, bas geluh kami. Pengasup kal kami kerina ndalanken undang-undang si enggo ipadankenNdu man kami, gelah malem kal ate kami nggeluh i bas doni enda, Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu, i bas Kristus, enda me pengarapen kami ras pertoton kami. Amin.